Urabona rero mwarabu, je nciga muri secondaire icongereza ari umuntu wa mbere, moto mubaya sana. Wewe? Wewe unajua ki ubugari mu congereza? Ubugari? Ubugari bw'ibidudu. Bw'ubududu? Mu congereza bawitwa mafuta. Mafuta? We naho mwenga warakize ico kiswa, ico cyongereza. Oya, ntiwoshikira. Congereza. Yego. Congereza ndasaba. Oya. Mafuta ni ubugari bw'ubududu. Mafuta? Mafuta. Baitwa cassava mafuta. Cassava mafuta? Cassava mafuta. Oya, ntaco nakendeye nambagirimo kwa cassava. Yeah. Oh! How are you? APM. How are you? Akubwira ati amakuru y'iminsi. Hey, how are you? Eh, amakuru How y'iminsi. are you? So, do you speak English? Avuze ati wewe birashika ukarya rimwe na rimwe. Hey. Ko murampenda. Eh? Oya, twe niko tumeze. Wewe hajui Kiswahili? Akubwiye ati oya, akubwiye ati Igiswahili ni ururimi. Nuwahe? Wewe uko mubono wewe. Akubwiye ati wewe uri imbwa. Ndagiye, ndagiye. Sasa Oya, nisikie. Sasa wewe do you speak English? Avuze ati icyongereza ni ururimi rw'abantu bakuru. Oya, oya, oya. Eh? Oh, wewe None kugiye. Ivyo uko muhirimbiri we. byanyu. Uko muhirimbiri? Eh? Muhirimbiri? Muhirimbiri. Eh, Saka karantuka. Oya, akubwiye ati Karantuka ndi umuhirimbiri. Oya. Mu Kirundi wanasema muhirimbiri, wanasema mtu mzuri. Ye, akubwiye ati wewe uri munini, uri muremure. Muhirimbiri watasema mtu mzuri. Eh, muremure, runini. Byanyu, ibyo bintu byanyu. So ame Akubwiye ati eh? numva Eh, akambwiye. kawe nta cyongereza uzi. Eh. Avuze ati uri muremure, munini. Baze nuriya. Wewe hii baitwa basket, Pascal, Pascal, Pascal. Ah, hii baitwa Pascal. Iki ni nkengeri iki i. Ah, wewe uko mubono we. Ngo wewe uri Ese ko ndi umubona? uri imbwa. Oya. Ona brother. Oh, uretse nakubwiye. Brother, hagere ko ndakubwira rero. Ubugari mu Kirundi bawitwa cassava. Ah. Cassava kaneva. Gusa ikintu kintangaje, urumvise nanjye ko nzobimenya rero ntaciye cyongereza asigura ubu nyene. Wewe wamubwira. Yaraba. Abye nasema kumara mara. Je nzonabica. Yo brother. Yaya. Itabu rimenya gute muta? Baitwa gute mbegire? Kiba cyitwa igikamba, igikamba. Gira ningoga peti yangu mpe nikorera umuti. None ko byase ubuzima bwase Beti iri ryavuye muri Canada? Iri? Eh, Ah, ni rimwe impene zubura. Iri shasha, ni shasha baheruka kuzana. Ah, igikamba. Igikamba. Eh, niko bakitwa. Eti wari umwiga, urabona ujana amasahane kwitabi. Ana gituntu wokwandura? Ana gituntu twandura? Gituntu? Eh. Nipatie iyo benge wevo. None ahantu ibi babyita gute mu rurimi rwiza rw'igifaransa? Rw'igifaransa? Mm. Iyi tabi bayitwa iyi mukologo. Mukologo. Mukologo, iyi bayitwa mukologo. Kabisa. Nongereka kandi. Be bro. Aha turi hehe bro? Aha ni indirimbo ya Kirikuma. Eh? Aha ni Kiri kumbe ninde? Akiri. Kiri wa hehe? Akiri bene Nyanzarake yake. Nyanzarake? Nyanza nsinzi ibyari ivyo. Nyanzarake. Bro, kubega turi mu mazi bro, imvura yaguye. Mushire. Ya, hajya kumushika baramurongoye, bro. Mwana baramutwaye ndake. Kandi ngo baramujanye batamariyaje ibaye. Nta nukuduhana 100. Eh? Nta nukuduha ndake. Mwana baramutwaye n'inkwano twatanze. None bro, we nta mahera bagucuriye? Nta namba, ujya mu bonfe n'uwadesa ujya mu bonfe ndake. Ehe, ongerako. Ongerako, ongerako. Kirikuwa kiri yakuba yarongoye so. Bavuze ngo ni banki. Bro, hajya urazi igifaransa mu Kirundi? Igifaransa? Eh. Ni igifaransa. Oya, igifaransa mu Kirundi bacitwa gute? Mani we waburewe. Igifaransa mu Kirundi bacitwa gute? Baji twe tushika muri primaire baratubwira kujya kuntu ngo intuzenya ngo impyisi yarongoye inka. Urya kya gisomwa ca impyisi yarongoye intama waragisoma Wakangahe? Muri primaire, ndavuga mu 11. Oya. Muri primaire mu 11. Narahasimvye, nize mu w'indwi no mu 10. Kirya naco kivuga ngo Kagabo na Keza ngo bagiye kwa Maragarita, warakisoma? Mu wa mbere. Ngo bonjour Kagabo, ça va, ça va? Ah oui, ça va, merci. Bashavuga ati comment toi, comment t'appelles toi? Yozefu. Comment t'appelles toi? Yozefu. Bashavuga ati comment t'appelles tu? Yozefu. Oya. Iyi banki. Iyi benki banaitwa banki ya bon. Iyi banki. Iyi banki ya bon. Banki ya bon. Petit yangu, none hagi ufise imyaka ingahe wewe, bro? Nambara 8. 8. Nanje banyitwa Manaduza, mfise imyaka 12. Duza. Mwanaduza. Ah, ni izina canye n'imyaka? Mwanaduza ni imyaka 15. Mu Mwanaduza ni umwana afise imyaka 13. Hajya urazi igifaransa mu Congereza? Oya. Eh. Mu Kiyapani. Mu Kiyapani. Mu Kiyapani, mu Kiyapani. Ah, bro. Ah. Nono niyo nzobe wayikuye he kumenga usa n'ipapayi? Ah, manager. Manaja, manaja. Manager. Hajya iyo nzobe wayikuye he none, bro? Ah, jindi kivyagwa ma bro. Uri kivyagwa? Ah, Numva ngo vyagwa na Maragarita. Oya. Ujye no kunyitirira amazina. Yewe. Ndagutera inkuru rero, bro. Hariho umugani baca mu Kirundi, bavuga nti ngo imfizi y'impene itendera nka mama. None mama wanje ninde? Mama wawe ninde? Eh. Wavuze uri kivyagwa, sigura ko wavyawe n'imbwa. Je naje jewe aho navuye ntawe uhazi. Oya. Ntiza iyo brako. Ah. Bayitwa brako. We nawe iryo tabi rizokwica ndeke. Tabi. Mbera akira ki. Ongerako kantu. Ongerako, ongerako. Ndagutera inkuru rero. Je mperuka gukundana n'umukobwa wa Zeranotse. Zeranotse uramuzi, umwe aba hajya hepfo? Wewe? Eh, Zeranotse azi ikintu yansabye ngo manze ngure yariyoni 3, nanje mfise amafaranga 100 mu mpuzu. Canke yagusavye umutwe wa Yohana? Yohana nde mubatizo? Eh. Yohana umubatizo ngo yararongoye hirya y'ejo. Yararongoye. Ma bro. Iyo si montage. Yohana umubatizo ngo yararongoye. Yararongoye. Hanyuma rero amaze kurongora, hama Yesu aca avuga nti kuki mundondera? Yohani Mubati. Hama Muhoza nawe acavugana: "Ibi biharage uze kubiteka byose." Yesu. Yesu hama nawe acavugana: "Mwarabu, mwarabu, wagiye he?" Vyabo. Vyabo hajya kiri ku ya modoka yiwe ngo yaravuye mu ruzi. Superbat. Superbat, Superbat urayizi? Ni Bujumbura. Superbat niyo muri Amerika, ikora ihinguriro ryo kurangura ibitoro bijana muri Kongo. Niyo yamuhaye ya modoka. Ntiza iyo benge, ntiza iyo benge. Niyo yamuhaye ya modoka kiri. Kiriku Akiri ngo yarayarongoye ntuzenye. Inde? Natasha. La bamba. La bamba, la noma, la tatu. La noma, la tano. Hajya rero bro, je nzorongora hirya y'ejo. Sinzi rero ko wowe wari ubizi. Ah, eh. Nzorongora hirya y'ejo. Hirya y'ejo uzomukura hehe ma bro? Mushikawe, mushikawe. Ujya baramutwaye atana igiceri baduhaye nda. Urazi rero, tugende tuje kuraba. Fabrique wifise. Tuje kuraba ko mbe duca hehe, ni uku unyi canke ni hehe? Ibintu nibi. Ma ya briko, ya briko. Ducaha canke hariya muhira ni Ari. Eh? Ari. Hariya none uguru ni ko batugurura, ko batugurura none wameza aha ni muhira canke ni kwa nyoko wawe?